Johannes Groth, nammineq unammisartuunikuuvutit, taavalu aamma sungiusaasuuneq pisisitaaqarfigilluarlugu. Muminnissaq sioqqullugu minutsit 30 siulliit illit qanoq nalilerusussinnaavigit, Nagdlunguaq aallarniutigeriarutsigu? Aap, aamma siullermik oqaatigisinnaavara pakitsisinneqanngilagut, tassa unammineq aallartinngitsoq pissanganereerami unammineq semifinalitullu aamma inissereernikuulluni. Nagdlunguaq sigissagutsigu attaneraarsimapput maannakkut, assorujussuaq angribimik piareersimallutik saassussipput, toqqaannarnerupput, takusinnaavarput Konstantin ulluni kingullerni uanga pakatsissutigisaqattaalaarakku takusinnaagaluarlugu sukkanerusumik takkuppat, taliat ingasakkami ajunngitsorujussuugami sukkasuumik takkukkaangamik måleriarsinnaalluni, taakku takunngitsooqattaarnerit ullumikkut takuteqattaarpai. Taavalu aamma ilani ammaassisaqattaarluni. Angribimi ingerlalluarput aamma takutippaa taanna attaneraarsimanerat. Tassa maluginiarnarpoq Nuup assersuinermini soorlu Konstantine Pakatsoorip taavalu Milan Olsenip suleqatigiinnerat eqqumaffigisorujussuugaat, isuata tungaanili Karl Brandtip taanna inissarsiissutigisarlugu. Tassa taanna eqqaassamaarlugu naluara NÛK immikkut eqqartorsimanerat højre fløjimi måleriartikkusullugit, taatsiamullu tunniullugit taamaasillugit fløji. Taamaattoqarsinnaavoq, kisianni taamaanngippat isumaqarpunga matusariaqartoq. Isumaqatigiissimappatalu ammatikkusullunikku højre fløji iluatsinngitsoq. Taamaattumik pissanganarpoq anden halvlegimi taanna qanoq eqqumaffiginiarnerat højre fløji tungaatigut matusariaqarami. Taava assersuineq taanna tikeriarutsigu, qanoq taakkua qanoq naammassiva Nagdlunguarmiut muminnissaq sioqqullugu assersuinertik? Isumaqarpunga NÛK chance arlallit tikikkaluaraat. Kisianni overtrådt annatsinneri taakkua NÛK-mut nalaarpaat. Qaninnerusinnaasimagaluarpaat, kisianni isumaqarpunga aamma angribimi toqqaannarnerusumik saassussisariaqartut. Sulilu taanna periarfissanik nassaartornera upperalugu tassami takkuttaramik isertinngitsoolaaginnartaraanuna. Taava tassa Nuup saassussiniarnermi, appakaanniarnermi suut sakkuginiartariaqassavai ukua, nalunngilagut Milan Olsenikkut nalaat qulaakkuminaattorujussuuvoq aamma titarnerup killinga nukittuffigalugu. Ja, Nagdlunguakkormiut nukittussusaat imaluunniit silissusaat sorlerpiaasimassanerpoq. Kisianni tassa initupput taanna aamma atorluarpaat. Taamaattumik kisianni aamma initutillugit nikisinneqarsinnaapput. Bruno Sandgren iseraangami ulorianarpoq, imminut aamma ulorianartinnerusinnaagaluarpoq, måleriarnera aamma takutippaa ataaseq isertippaa ila. Taanna eqqaasara siullermik toqqaannarnerusumik periarfissaq tassani takkuttaraluarpoq. Taava jeg kunne godt tænke mig, soqutigigaluarpara Bruno Sandgren assersuutigalugu toqqaannarnerusoq. Una unammineq dommerit tungaanninngaanniit nakkutigisassaaleqiffiunngitsorujussuaq, timi atorneqangaatsiartoq. Ukua dommerit aqutsinerat illit qanoq isiginiarpiuk? Tassa aqutsilluartorujussuupput, aammami misilittagaqarput annertoorujussuarmik. Aamma dommerit malunnartarput aqutsinerlussimagaangamik annertuumik sammineqaraangamik. Isumaqarpunga første halvlegimi sammineqarpallaanngitsoq. Tassa aqutsilluarnermut taanna kinguneqarpoq. Anden halvleg tassa qilanaarnarpoq assut qanoq arsarneq ineriartorumaarnersoq, ila aamma qasulertoqassavaa ullut kingulliit isigalugu aamma unamminerit sakkortuut ingerlanikuupput. Maluginiagassaassapput immaqa aamma uku håndbold silarsuaani taasartakkagut dumme udvisninger, ila takkutissappaat. Aamma taakku naleqaleriasaarsinnaagami undertaleqattaarluni, imaluunniit overtaleqattaarluni, taakku pissanganarpoq aamma takkussuutissanersut. Ippassaq Nagdlunguaq unamminngilaq, Nuuk Aqissiamut pinngitsoorani ajugaasariaqarluni unamminikuuvoq. Minutsit 30 kingulliit ingerlanissaanut tamanna qanoq sunniussinnaava? Tassa taanna pissanganartua, NÛK-mut tunngatillugu måli 18-it amerlavallaarput. Taamaattorli Nagdlunguaq saassussinera ajunngitsumik ingerlavoq, toqqaannarnera taanna Konstantino aqutsinera fløjiminngaanniit isigigaanni isertitsisarnerit aamma Brummerstedt aamma taanna toqqaannaq saassussillaqqippoq mand-mand situationer. Taakkua NÛK ajugaaniaruni matusariaqassavai arlaatigut iliuuseqarfigalugit. Aamma Taatsiaq tigusillattaaraluartoq kisianni amerlanerusariaqassagunarpoq ajugaassaguni. Nagdlunguaq arsariaasia maannakkut takusinnaavarput målit 18 eqqaareernertut. Ingerlatiinnarsinnaagunikku forsvarertik taanna nukittusoq aamma ingerlatiinnarunikku Nagdlunguaasinnaavoq kisianni pisorpassuaqarsinnaavoq assersuutigalugu taakku dumme 2 minutter. Arsarneq nikerujussuarsinnaavoq. Aamma muminnissaq sioqqullugu arsaannermut takuarput tassa målinik marlunnik siuarpata. Maani minutsit marluk ingerlanerinnaanni naligiileriasaartarput. Målit nikiassutaat sisamat taakku allanngorsinnaagunarput aamma. Taamaappoq. Aamma inuttat aalajangersimasut pingaarutillit aamma anisoqariasaarsinnaavoq, skadertoqarsinnaavoq, aatsaannguaq assersuutigalugu Kalu anillappoq, sunniuteqarpoq aamma iseqqipporli, kisianni aamma Nagdlunguami inuit ataasiakkaat skadissappata, 2 minutsissappata, unamminermut aamma sukkaaneq sunniuteqarsinnaavoq. Qujanaq. Ja, is. Taava maannakkut unammisuusut arsarfimmut isereersimaleriarmata taava Nuup sungiusaasua Tom Ostermann Søholm, Tommy, minutsit 30 kingulliit qanoq atulersaarpisigit? Forsvarimi allannguilaassuugut taavalu qeqqaniittut iluatsinngeqattaarnera forsvarip atorlugu aaqqinniassuarput taavalu qummut sukkanerusumik ingerlalluta. Taavalu temporput appasilaarami taava taanna qaffatsinneraatigut taakku arsarnerput aaqqinniarsarissuartut saassussineq. Tassami muminnissaq sioqqullugu isertitseriarnissamut periarfissarpaaluugaluarput iluatsinngitsut. Aap, tassa taannaagami kinguarnerup kingunerisaanik appaallalaarnerup kingunererpasikkami eqqarsarluarnissarput taanna pingaaruteqaannassaaq. Unammilluarisi. Qujan. Taavalu Niels Jørgen Jensen målinik sisamanik, målinik sisamanik siuaqqallusi mumippusi, mumereernermi qanoq unammineq ingerlatilersaarpisiuk? Tassa suli taamaassooq arsarnerput, forsvar aamma taamaassooq, ukua kukkuluttornimineeqqagut aaqqinniarlugu isumaqatigiippugut. Allanngornianngilarput arsarneq, iluarisimaarparput. Tassa aamma malugiarnarpoq muminnissaq sioqqullugu arsarnerma arlaat målinik marlunnik siuarpat. Minutsit marlussuit ingerlanerinnaanni angutipallattoqartarpoq. Tassa målit sisamat naammappasinngillat eqqississutigissallugit. Suu, naammanngerujussuarput. Suli tamaviaassuugut, målinik amerlanerusunik perusulluta. Unammilluarisi. Ja, qujan. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Aajukulu tassa piareerluinnaqqipput unammisut, immikkoortup aappaa minutsit 30 kingulliit pissanganarluinnartut ingerlateqqissallugit. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqaalerput siuaqqallutillu målinik sisamanik maannamut. Assersueriaaseq Nuuk massakkut saassussiffigineqarpoq unamminerup aallartinnerani, assersuinermigooq allannguilaalerput, atu takoriartigu sunaanersoq femmitsiorpasippoq. Ja. Noah John aalassarassorujussuuvoq, nummer 8-mik kiatilik Noah John Davidsen. Taanna iluatsinngippat Aqqalu Sandgreen periarfissaavoq. Ja. Aamma. Tallisooriasaartarput arsaq tigoriasaartarlugit Noah Johnip. Illuatungaani arsaatuninngaanniit. Ja. Arsaq. Arsaat pinnguartuninngaanniit arsaq iseraluaqaaq. Nagdlunguaq periarfissarsiorput. Aammalu iluatsillugu. Karl Brandt. Assut taakani Karl Brandt isaatitsivoq. Talerpik. Talerpiata tungaaninngaanniit iserteriartoriartoq. Ilaatigut akunnattuunganartinneqarsinnaasarpoq. Ja. Sungiusimasamiit allaanerummat taanna. Aamma Nagdlunguaq Patrick Larsen. Ingerlaannaq siumut. Karl Brandt. Tamatumuuna. Taatsiaq Bo Villadsen. Målit arfinillit siuarsinnaanerigaluartik annaasorpaat. Tassa arsamik tunioraanneq sukkanerusariaqartoq Tom Ostermann Søholmip eqqartorpaa. Atu takoriartigu, tamanna arsartuisa eqquutsikkumaarneraat. Qujanartumik Kaarlo Lyberth anneraluarsinnarluni iseqqippoq. Ippigisaqarpasigani. Titarnerup killingani isaatitsisorsuunngikkaluarluni taamaattoq tunuata tungaaniit isertitseriartussat soorlu Bruno Sandgren taavalu aamma Mette Clausen Andersen taakku isertitseriarnissaannut periarfissarsiorniarneranni iluaquterujussuusarpoq. Tassa una femmertilernerat ukununnga sinaata tungaanut bakkiniittunut inissaqartitsinerulertussaavoq. Aanalu Patrick Larsenip tunniuteriassutigigaluarpaa. Kisianni tunniunnerliukkat aappassaa takoreerparput minutsit marluk sinnilaaginnarlugit ingerlareerneranni. Akisuusinnaapput naggataat. Suu, taakku Nuup pinaveersaaqqissaartariaqarpai unamminermi uani angummateqqinniassaguni. Teeqqaaqqissinnaarput. Naligiinnarneq Nuup naammagisinnaavaa aqagu finalimut anngunniassaguni. Nallunnguaq pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Aamma soorlu Niels Jørgen Jensenip eqqaareeraa, eqqissivallaarnaveersaartariaqarput siuaqqanoq naammagilernaveersaarlugu. Målinillu arfinillit maannakkut siuarput. Patrick Larsen isertitsimmat. Milan Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sakkortuallaamik sakassisimasutut nalilerneqarluni. Naluara qiilsinnaarneq takusinnaaneripput. Nuutsioq appakaannerani qanorpiaq assernera kisianni dommeri inissisimalluarami. Nuup atorluassanerpaa målit arfinillit. Aamma kinguaqqat. Dommerit aalajangiisarneri uani unamminermi imatut annerusumik unammeqataasuninngaanniit tassami assortorniarsaraluit. Ja. Imatut nukinnik atuiffiunngillat. Aalajangeraangata aap taamaattussaasimavoq. Tassa akueripallaannarneqartarput. Taamaappoq. Bruno Sandgren atorluarlugu ataatsimik amerlanerunertik. Aamma. Nukannguaq Salomonsen. Lars Møller appakaattoq ajakkamiuk. Tassa taakku. Pisariaqanngikkaluartoq. Ja. Ja. Taakku Johannes Kreutzip eqqaasai tuuma 2 minutter ila. Aap. Amerlanerupput Nuummiut periarfissaqarput katataasimagaluaruni angummateqqinnissamut. Pisariaqanngilaq innissaa. Taamaasillunilu amerlaqatigiileramik. Noah Johnson sassasinnerutillugu assersuineq. Unikaallat atorunnaarallarneqarpoq. Nu skifte. Tuummiuminaassaqigami. Ja. Nateq aallartinneqalaallassaaq. Lars Møller straffemik iserteriakkani pingasuunnguatsiarput. Isuatseerpai. Aammalu sisamassaa. Taatsip isigigaluarpaa. Aap. Tamaat kisianni Lars straffellaqqittarami. Suu. Aqissiamut unamminerminni straffe ataaseq iluatsinngitsooraluartoq tulliani strafferamaami iluarsivaa tassa. Imatut annerusumik sunnertissutigineq ajorpasippaa. Dommeri sillaareersoq tigumminiinnarpallaaramiuk. Ja. Taanna minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Sukataartoqarsinnaavoq aap. Ja. Kisianni sukataarneq aamma sinnernaveersaartariaqarami. Ja, sikkarpoq dommeri tassa iperapallanneqassaaq. Aajuna. Tigummivaa, taava dommeri sikkarpoq. Ja. Minutsit tallimat ingerlareerput. Aqqalu Sandgreen. Anders Kortsen minutsini marlunni anisitaavoq. Ja. Ingerlatiinnarsimasinnaagaluarpaa. Ja. Aappassaa Anders Kortsen. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa taakku inatsisit nutaat ilaat assersuisoq akisussaavoq akeqqap ajoqusinnginnissaanut, taamatut niuni siaarnaveersaarnissaa. Avalassimasut maanna. Sisamaannaapput Morteniittut anilluni. Nalunngormiuni. Pingasut anisitaaqqapput. Kisianni sekundit 10 qaangiuppata siulleq isersinnaavoq. Navat. Iserteriarsinnaavaa. Aammalumi iluatsillugu. Noah John Davidsen, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team timeout, Nallunnguaq. Ulapittuuleqqaamik sualaassavagut qanoq oqarniarnersut. Tassa, tassa, immitsinnaanngitsoq, immitsinnaanngitsoq. Hej, hej. Rolig. Ataqalani. Hej. Qiviarnaraatsi, qiviarnaraatsi, quttassilaaritsi. Hej. Kuuki aallaqattaarpoq, arsaq tigugussiuk, aallartussat utaqqilaarsiuk, aallariaqattaarpoq, qiiqitaqattaarpaa. Tikitseqqagami, aallariartoq siullinngussuup ingerlaannaq. Utaqqilaarsiuk, aatsaannguaq peeraluarpoq. Asuli inginnagu. Sivitsorsalaaginnarsiuk, målmandi ilaanni iseqqagatsigu. Arsaq annaanersaartariaqarpoq. Amma. Hey, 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 hey. Vi skal køre langsomt ind til der passivt spil, når vi er tre mand på fucking banen. Ikke? Kør nu langsomt. Passivt spil. Jeg står over for nummer 41, kan sætte ham på fucking, når jeg sover, mand. Kom nu. Hej, hej, hej. Qallunaatut oqallorussukasiuvoq. Suu, ukiut arlalinngoramiit Danmarkimi najugaqarluni. Danmarkimilu HC Odense unammisartueqataaffigalugu. Eqqaavaa una eqqissillutik ulapinnatik pissasut aammalu aallaqqaataani tamarmik eqqaavaat imminnut maannakkut kukkusoq kimmartaramikku immaqa oqarsinnaavugut taanna pinaveersaarlugu. Assammi arsarnermi kukkuluttortoqartuaannarpoq taannalu piareersimaffiuaannarneqartussaavoq. Nallunnguaq. Aamma. Ajornanngippallaarujussuarmik. Noah John Davidsen isertitsivoq. Aappassaa. Illuatungaaninngaanniit aappassaa tulleriit. Nuuk arsartoq ataaseq sekundit tallimat qaangiuppata asissooq. Nallunnguami sekundit suli 55 siulliup anisitaaqqasut isernissaanut. Titarneq qaangerlugu. Assersuisoqarsimammat. Aqqalu Sandgren mianersortariaqarpoq taama sakkortutigisumik dommerinut aammaataalliunnginnissamut. Arsaq tigummivinngimmagu taanna straffiusinnaanngilaq imaluunniit. Immaqa straffiutinneqarpoq. Taanna, ja, naliliipput immaqa assersuinerat feltip iluaniissimammat, ja. Taama akornusiitigisimavoq. Lars Møller. Straffemik isertitseqqippoq. Marlunnik amerlanerupput Nuummiut suli. Sekundit 20 siulliup isernissaanut. Simon Søholt. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nuummiut utaqqilluaramik chance utaqqillugu. Ingerlaannaq pulaniarsarinatik. Taamaattumik iluatsippaat. Nallunnguarmiunit ataaseq iserpoq sulilu ataaseq sekundit 10 qaangiuppata isissalluni. Målimi kingassutaasut tassa suli pingasuupput, Nallunnguaq målimi pingasunik oqarsinnaavugut siuaqqallualaavippoq. Annerusumik iliuuseqanngikkaluarlugit dommerit taamatut eqqissisaasinnaasarput misilittagaqarluartut. Aallartigassaavallaanngikkaluartoq aamma kukkuffiup nalaanut nikuikkiartulaarlutik. Aamma. Aamma. Eqqarsarteqqilaarlugit. Nagdlunguarmiut tamakkerput. Patrick Larsen. Aamma soorluuna. Sakkortuallaartumik Lars Møller, aap. Siumut. Nagdlunguup tamakku mianersuuttariaqarpai. Ja. Målit arfinillit angullugit siuaqqaleraluarput. Arsaq annaaneqareerpoq. Ja. Aamma una anisitaaneq taannaannaannginnami uku tallimat sinneruttut ilungersornerusussaagamik minutsini marlunni taannalu aamma unamminerup naajartuaarnerani suli qasunerulernermat peqqutaaqataasinnaalluni. Aamma minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aamma aappoq. Aajuna tungaanut. Ja, arpakkami. Ingerlagami. Taanna assortoruminaappoq Aqqalu Sandgreen. Strafferluni isertitserialerpoq. Isertillugulumi. Målit taamaalillutik nikingassutaasut marlunngorput. Semifinali taasariallissaganarluinnartoq suli ingerlavoq. Sisamaannaallutik aajuku tuniorarput. Tassa arsamik tigumminngitsut tunusassanngorniaqattaaginnaavittariaqarput. Tunioraanneq arriilisuussappat tunusassaarutinneqarnissaanut periarfissaq annertungaatsiarpoq sisamaannaatilluni. Milan Olsen, Carlo Lyberth minutsini marlunni anisitaalerpoq. Tassani sisamaannaasut arsamik tigumminnit marluuttaqattaannginnamikku Nuummiut. Nagdlunguaq tallimariarluni uani unamminermi minutsini marlunni anisitaasortaqarpoq, Nuuk pingajussaa minutsini marlunni anisitaasortaqarluni. Konstantin Bagatori Lars Møllerip anisimanerani straffertuutinneqassaaq. Aammalumi isertillugu. Uani unamminermi isertitaasa arfernat. 5 mod 4. Assersuisut sisamat, saassussisut tallimat. Atorluassanerpaat. Nukannguaq Salomonsen atorluarlugu. Sinaaniit unissaqarluarluni isertippaa. Nukannguaq Salomonsenip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Utaqqigamiuk målimiittup qanoq iliuuseqarnissaa. Nagdlunguarmiut. Milan Olsen isertitsivoq. 24-21. Lars Møller iserpoq. Sekundit pingasut, Nagdlunguaq tamakkissooq. Karl Brandt maanna iserpoq, Bruno Sandgren. Målit uniulaarlugit. Eqqarsaataa ajunngitsorujussuugaluarpoq, målmand illuatungaanut aallartikkaluarpaa. Nagdlunguaq uani minutsini sekundini suli 25-ni ataatsimik amerlanerupput. Atorluarsinnaanerpaat. Lars Møller. Lars Møller. Atorluavillugu aamma. Pakatori assorujussuaq Nagdlunguup iluaqutigivaa. Taama oqartaraarput. Illuatungaanut arsaq aallarunniartuusariarlugu qallunaatut vendeboldi taasarpaat. Arsap tuneraaffiata ingerlanerata akia tungaanut arsaq aallarteriasaarneqaraangat assersuisut illuatungaanut aallareersut. Taamaasilluni isuatungaaniit inissarsisarami. Qanillisorujussuusaqattaaramikkit Nuummiut Nagdlunguup assersuisui taamaattut uani inissarsilluarlutik. Periarfissakilliussutigilingajaavippaat aatsaaginnaq Nagdlunguup assersuisui aporlugit tunioraanneq ingerlatileramikku. Takusinnaavarput aatsaat minutsini marlunni anisitaaneq Karl Brandtimut qanoq kinguneqartoq. Attornersaaqqissaarpaa. Ja. Imaluunniit mianersorpallaangajalluni. Imaappoq. Patrick Larsen, appakkaanniarsarivoq. Assanneqarlunilu. Inissilluarpallaannginnamiuk kisiannili asseeriartorlu aporamik. Ja. Takanna Simon Hysholt aamma natatsiarpoq. Qujanartumillu tamarmik asseqqipput. Aserlu allarterneqalaareeriarpat tassa Nuup målit pingasut nikingassutaasut marlunnguarteriaraluassavaat. Piffissaqarluarput immaqa taama oqarsinnaavugut, nalunngilarput assammik arsarnermi qanoq sukkasartigisoq. Suli minutsit 18-it una unammineq sivisussuseqartussaavoq. Aamma qasulerneq takkutilerpat unamminerup aallartinnerani iserteriakkat pitsaassusaattut iserteriakkat pitsaatigiunnaarpata. Immaqa aamma ilimagisinnaalluarparput målimiittuusut assingaat amerlanerulerumaartut. Konstantin Pakatori isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Taakkua arlaliupput Nuummiut annaasartagaat tunniuteriaraluarlugit. Tassa Tommip eqqartugaa muminnermi tunioraanneq sukkanerusariaqartoq arriippallaalerpat taama pisoqarsinnaasarpoq. Aamma. Nuteq aamma aallartinneqalerallassaaq kiagussaqaammi. Tassa taama taamaassagami. Sukataartigigami. Ja. Tamarmik målimiittuusut, ja. Suersaq Bom Nathanielsen. Aamma tulliani assigiinngitsuussagaluarpat. Takanna paarlatsissamaata uuma assi pisimasutut ungataatungaani Lars Rasmussen Nagdlunguup målimiittua aappaa maannakkut piareersartinneqarpoq. Tamarmik finalimut anngukkusuttorujussuupput. Taamaattumik tassa qularnanngippoq. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Ja, tamarmik. Nagdlunguup Aqissiallu unamminerani takuarput minutsit 10 kingulliit iluanni målit allaat målinik sisamanik siuaraluartoqarnera allanngortinneqarsinnaasarluni, taamaattumik qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Nagdlunguarmiut periarfissasioqqipput. Karl Brandt. Arsaartoq Lars Møller piareersimaffigivaa. Larsip uani unamminermi isertitaasa qulingiluassaat. Aamma målit tallimat. Nuup arsaq annaavaa. Ulapilersoorput. Immaqa uummatippallaqqikkusukkaluarnermut. Arlaatigut immaqa isertitseqqissappata timeoutimilluunniit iliuuseqartariaqassapput Nuummiut. Annassip piffissaq ingerlatinniarsaralugu pissarsivoq 3 meterimik. Taanna Taatsiaq Bom Villadsenip ajornartorsiutigineq asserpaa Nukannguaq Salomonsen. Arsaq iserpoq. Målimiittuusumik nukittalaarnarunartorujussuarmik. Maanngaanniit. Attoqillakkaluarpaa. Ja. Aajuna. Maanngaanniit ersikkaluarpoq annakkaa kisianni sangusaqattaarnera. Aap. Målip tungaanut. Illuatungaani sangasaqattaarsimasuuguni. Arsap kaavinnera tassunga. Ja. Ingerlagami. Målimi kiassutaa sisamat. Nammineq nuanniippoq. Pissanganarluinnarlunilu. Karl Brandt, ja, immaqa minutsit marlussuit anersaartulaarnissaanut pisariaqartitsivoq, iserteriartagai unamminerup aallartinnerani iluatsitseqattaangaatsiartut sakkortutigiunnaaramik. Ja. Aamma taanna eqqaatsiarpara unamminerup naajartornerani målimiittuusut annaattagaat amerleriaannaapput, Nuup arsartui qasulerpata, Suersarpum Nathanielsenip annaassai amerlanerulersinnaapput aamma illuatungaani taamaalinngujoorpoq, Taatsiarpum Villadsenip asseriartagai unamminerup aallartinneratut iserteriakkat sakkortusisoqarunnaariartoramik. Pituaq Reimerimik tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Periarfissorujussuaq. Mateqallartinneqaleraallassaaq. Suli arlaannaataluunniit qulakkeerinnittoqanngilaq. Unamminerup tamaanga killinnerani. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Taakkua minutsini marlunni anisitaasaqattaarnerit arlalialunngoraluartut unammisorujussuupput. Malittuinnarmik taama pisoqaqattaaleraluarami. Ja. Minutsini kingullerni Taatsi Pum Villadsen Nuummiut målimiittuat pingaarutilinnik annaasaqattaarpoq ukua. Suu. Saassussisartuisa atorluarnerusuunik. Taannaqami ilimatsaallugu Karl Brandt maannakkut qasuersaartinneqarallarpoq. Nagdlunguaq eqqissivallaarnaveersaartariaqarpoq. Ajornanngitsumik arsaqartinnaveersaassaguni. Anders Poulsen. Siullermiilinngitsumik kiimmertarnermini. Sillequttaana atorluarpaa. Malik Kleist Andersen aamma illuatungaani ingerlaannaq. Appakaalluarluni. Isertitsivoq. Malik timimigut suli nukittoriartorami aamma siornami sanilliullugu soorluuna suanngarnerusimasoq. Alunnarpoq. Taamatut ingerlaannassaguni aamma. Taamatut ingerlaannassaguni aamma pissanganarniarpoq malinnaaffigissallugu. Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Kisianni arsartumik marluk pingasut angullugit ikinneruseqattaarneq Nagdlunguamut nukippassuarnik atuiffiuvoq. Lars Møller suli nukissaqarluarpoq. Uani unamminermi qulissaa isertitsilluni. 29-24, målit tallimanngoqqippat nikingassutaasut. Eqqarsartaatsikkut nakkarnaveersaarnissaq Nuup arsartuinnaq maannakkut pingaarutilerujussuuvoq. Suli upperiuaannartariaqarpaat målit nikingassutaasut taama amerlatigigaluarpataluunniit straffiusariaqassaaq. Ja. Assersuigamik iluani. Tassa taamatut målinik arlalialunnik pingasunit amerlanerusunik kinguaqqalernermi unamminerup tamaanga killinnerani eqqarsartaatsimitsikkut aamma nukittussuseq peqqutaaqataalersinnaavoq. Aqqalu Sandgreen strafferluni isertitseriarpoq. Aamma isertippaa. Målit sisamanngorput. Sisamanik qanilleqqikkumavallaanngikkallarpoq minutsini kingullerni. Tassa aamma qanilleqqinneqassagunik Nagdlunguup tamanna ulapinnerulernerani kinguneqassanersoq takussallugu pissanganarpoq. Taanna siumut naatsorsoruminarpasikkami. Pituaq Reimer. Suersarput Nathanielsenip tamanna asserluarlugu. Periarfissarujussuaq. Piareersartitsileraluarneq målimiittuusup aappaanik isertitsinissamut soorluuna. Ungatsiarallalaaraat. Taamaappoq. Angummanniassagut tamakku atorluartariaqarpaat Nuummiut. 100 procent isertitassat. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaanniapiloortussaapput. Ukua tamarmik arsartut iligiittut killiffitsik angugaat. Taamaappoq. Immaqa ukua isertitassat isertissimasallu eqqarsaatigaanni immaqa Lars Møller maannamut inissisimalluarpoq tassuunakkut. Suu, kisianni aamma ulluni siuliini arsarluarnerpaamik toqqaasut assersuisut isiginiartaramikkit aamma. Patrick Larsen tallimassaa isertitsivoq. Mette Kleist Andersenip iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Ja, centimeterimik marluk. Millimeterit. Nuuk periarfissarsiorput. Tutua Reimer isertitsivoq. Tamatumuuna iluatsippaa. 30-26. Minutsit 10. Suli amigaataapput. Suli Nuup angumerisinnaavaa. Naligiinnarneq naammagisinnaavaa aqagu finalerniassaguni. Nallunnguarmiut periarfissarsioqqipput. Lars Møller. Annassi Kortsen. Minutsit ingerlatinniarneranni arriilinissami suli siusippallaalaarpoq. Taamaakkami. Minutsit qulingiluat sinnerlugit amigaataaneranni. Taatsiaq Pung Villadsen assiilluarpoq. Siusippallaarussuamik, ja. Sivikippoq assut. Suli periarfissavinngunngitsoq. Iserteriaraluarami Bruno Sandgrenip. Taava maannakkut Nallunnguarmiunit isertinneqarpoq Pilutaq Sandgren. Immaqa minutsit marlussuit Konstantino Pakatori. Ja. Immaqa minutsit marluk pingasut. Naggataanut anersaartartinneqaleroq. Ja. Nukissaqarluarniassammat qasuersaartilaarallarpaat. Kisianni unamminerup tamaanga killinnerani sunniuteqaqataaqaaq. Strafferlutik isertitseriartariaqassapput. Lars Møller. Straffemik isertitseriakkaminik tamatigut maanna isertitseqattaartoq Nallunnguamik strafferluni isertitsisuussaaq. Isertitseriartuussaaq. Aap. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 33 amigaataapput. Anissilluaqalugulu. Naluara immaqa Nuummiut målimiittoq straffemi misilissinnaagaluarpaat ila. Suu. Taarsilaarlugu. Lars Møller qasujaassutsimigut assorujussuaq piareersarluarsimarpasippoq. Sivikippoq isertitseriarnissap tungaanut Nuup tunioraannera aamma tassami minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Målillu tallimat. Aamma pisarivaat arsaq Nallunnguarmiut. Arsarluarnerpaat Lars Møller periarfissaalluarpoq. Ja. Kisianni aamma Konstantino Pakatori aqutsilluarami. Aqutsilluartorujussuuvoq. Tunniussai isertitsinermut kinguneqartut arlalipparujussuupput. Muminnissaq sioqqullugu isuata tungaanut Karl Brandtimut tunniutai målinik arlalinnik naleqarput. Nallunnguaq periarfissarsioqqipput. Patrick Larsen. Iluatsingeqqalaarlugu. Suli angumerineqarsinnaavoq minutsit arfineq-marluk iluanni. Kukkunuersaartariaqarporli. Arsaq tutsiallalaarlugu immaqa aallaqqaataanik. Qeqqata tungaanooqattaarput Nuuk arsamik ingerlatsiniarnermini Nagdlunguup assersuisuisa nukittunerpaaffiata tungaanut. Nagdlunguaq suli periarfissarsiorput. Aammalumi. Eduard Sandgreen periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Assersuisuni ataatsip kingulliulluni uterniarnera. Ja. Målimik naleqangajalluinnaqqissaarpoq. Nuummiut team timeoutertariaqaraluarput, allannguilaartariaqarput. Milan Mathiassen maannakkut isertinneqarpoq. Maannakkut minutsini kingullermi. Milu Mathiassen. Minutsini kingullermi arsarnerat taamaaginnarami. Nukannguaq Salomonsen. Tassa taanna ilimagisarput. Unamminerup naajartornerani nukiit aallartinnermisut piareersimatigiunnaarpata iserteriarakkat pitsaassaat tappallappat målimiittuusut pikkoreqisut Suersarpum Nathanielsen aamma Taatsiaq Villadsen annaasaqattaarnerat qaffaallakkumaarpoq aamma taanna pisoqalerpoq. Nuuk arsaq iserteriaraluartut niorpaat. Minutsit tallimat sinnilaannguarpaat, målillu tallimaallutik. Nagdlunguaq arsartumik paarsivoq Konstantine Pakatorli, tassa taanna ilimagalugu minutsit tallimat kingulliit isersimanissaa pingaaruteqartorujussuugami aamma taanna pisoqarpoq. Annaavaat Nagdlunguarmiut. Milo Mathiassen inuusuttuaqqani Nagdlunguami unammeqataasarnikuusoq maannakkut Nuummiunut arsaqataasoq iserpoq nummer 29 kiatilik. Minutsini kingullerni utertartut arriillilaarnerat tamarmik holdini malunnarpoq. Carlo Lyberth isertitsivoq. Attornaveersaaginnarpaat. Ja. Appakaatereermat minutsini marlunni anisitaaneq maannakkut pinaveersaaqqeqqissaagassanngormat målinik kiassutaasut sisamat minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataasut suli Nuup angumerisinnaavaa. Nagdlunguulli uani saassussinermi arsaq isertissinnaaguniuk eqqissiallaatigingaatsiarsinnaallugu. Naligiinnarneq Nuup naammagisinnaavaa, Nagdlunguaq pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Taatsiarput Villadsen assiillualaavippoq. Siusippallaartukkut aamma Konstantino Pakatori måleriarami. Arsaq attoraluarpaa, Muusarannguaq Ostermann Søholm isertitsivoq. Minutsit pingasut sinnalaaginnarlugit amigaataalerneranni målinik kiassutaasut pingasut. Suli Nuup pissanganarsissanerpoq. Angumerisinnaavaa. Pissanganarsissanerpoq. Unammineq nuannerluinnarpoq. Pissanganarluinnarpoq. Periarfissaq qanoq utaqqisinnaatigissanerpaat. Arsaq annaangajanneqartoq. Ja. Milan Olsenip. Tingivialu annappaa. Nateq aallarterneqalaallassaaq. Nukissat kingulliit. Målinik kiassutaasut marluinnanngussappata minutsit kingulliit pissanganartorujussuarmik ingerlanialerput. Semifinale pissanganarluinnartoq ingerlavoq. Anders Kortsen unnuinnaq Nagdlunguarmiut isertinniarpasippaat misilittagartuut. Minutsit kingulliit atorniannguatsiarpaat. Tassa målinik kiassutaasut marluinnanngussappata pissanganartorujussuarmik killiliivippugut. Aammalumi Nukannguaq Salomonsen isertitsigalugu Nuummiut 29-raapput, minutsit suli. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Saalaassavagut qanoq pilersaarnersut. Hey, der, så er der til. Hey, Patrick spiller venstreback. Bymidten. Anassi, så starter på så der inger. Sivisuumi arsarneq kaavisilaartigu. Lang angreb. Ja. Milanimooqqissinnaavarsi. Milan, vi er lige tålmodige i dag. Milan, stil dig foran dem, og så får du den bare, så vinder du. Så tager vi den. Kom, Mark. Kom, Mark. Aamma, forsvar, aamma. Kom her, gutter. Tassa. Taamaanngitsigisumik titarnerup killinganiittoqaraanni taanna periarfissaq. Ja. Piukkunnartorujussuugami. Atunngitsooqattaramikku. Minutsini kingullerni. Straffinik arlalinnik taanna pissarsissutiginikuugaat. Ja. Målinik kiassutaasut ataasiinnanngussappat suli pissanganarninngoriaannaavoq. Taamaappoq. Nuummiut aamma pissanganarpoq qanoq eqqartuisimassanersut. Ilimanarporli una maannamut minutsit kingulliit iluatsittaqattaaraat sukkasuumik siumut arsaq pissarsiariaramikku ingerlatiinnassallugu eqqartorsimassagaat. Aamma taperlaat. Nukannguaq Salomonsen. Assorsuaq. Bo Nathanielsen. Periarfissarujussuaq. Arsaq arlaannik nippuffigineqarsimarpasikkami. Ja. Imaluunniit masannermi tiguiminaallassimanera pissutigalugunerpoq. Imaluunniit harpiksiaqqat qilariarlugu. Taamaappoq. Minutsit ataaseq sekundit 45 kisimi amigaataapput. Måli marluk. Pingasunngortissinnaagunik Nagdlunguarmiut iluaqutigisorujussuussavaat. Lars Møller. Annassi. Milan Olsen. Katja Bom Villadsen pingaarutilerujussuarmik annaassooq aammalu Patrick Larsen iterluarluni. Nuummiut isertitsisarput sukkasuumik. Iluatsinnaguli. Minutsi ataaseq sinnilaarpaa, målillu marluk suli siuartariaqarput Nuummiut. Milan Olsen. Isertillugulumi. Taamaalilluni oqartariaqarpugut. Finalimut Nagdlunguarmiut anguttut isertitseqattaarput Nuummiut pingasunik, taannami isinnaanngilaq uani angrebsfejlerami aamma. Aamma uterteqqillugu Milan Olsenimut. Iserteqqippaa. 33-29. Nagdlunguarmiut uani arsarluaqigamik. Unammineq pissanganarsilluinnaraluarpoq minutserpassuinnaarneranni, taannali tassa utaqqisinnaassuseq periarfissallu takkuttut atorluarnissaannut. Periarfissat naammakkaluarput Nuup angummassimanissaanut. Ja, atorluannginnamikkit. Aammalu aana Konstantino Okatori torrallaariaraluarpoq iluatsinnaguli. Unammineq naammassivoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq aqagu finalimut GSS-imi ingerlanneqartussaq. Nuannaaqaat, paasinarluarpoq. Ja. Aamma taanna. Nuummiut imminnut qutsavigiinnarsinnaapput chance takkuttartut atorluannginnamikkit, chanceqaraluarput angummannissaminnut kisianni atorluannginnamikkit. Taamaalillutik allanngortoqarpoq siorna finalertunut sanilliutissagaanni Nuuk aamma GSS siorna finalemi unammipput. Aqissiaq aamma Nagdlunguaq bronzennanniunnermi unammisut. Aqagu tassa GSS-imut Nagdlunguaq finalertussaavoq, taavalu Nuuk Aqissiamut aqagu trinngorniutissalluni ullumikkut. Nagdlunguaq GSS-ilu unammimmata GSS 38-21 kajugaavoq. Kisianni finale allaanerusuaannarpoq. Ja. Nagdlunguarmiut imminnut sungiukkiartornerat suli ingerlavoq. Aqagu finale pissanganartorujussuusinnaavoq. Una ajugaanertik qiimmallaatigissaqigamikku. Ja. Konstantine Bakatori, aap. Arsarluaqigami, aqutsissuaqigami. Arsarluarpoq. Mikisarpassuit atorluarlugit. Misigissutsitigut soorluuna aamma attorneqaatigigaa. Taamaappoq. Nagdlunguaq pilluaqquarput aqagu finalemi timersoqatigiiffik GSS-imut unamminissaminut anngunnerani taanna unammineq nalunaaqutaq tallimanut aallartissaaq. Taava maannakkut aliikkusersuisoqalerpoq. Taanna aliikkusersuineq naammassippat sisamat qeqqa GSS aamma Nuuk unammissapput maani timersortarfissuarmi. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput taamaasilluta kipigallarparput. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.